مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفودانا سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, finn vers so karam, so faver lor nou bann mouselman, ki finn donn nou sa lokazion la pou reyni dan bargah ilahi apre salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li elwagn tou bann difikilte pou nou, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer koboul tou nou bann dwa par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amin, summa amin, ya Rabbul Alamin. Kouma yer nou ti pe explike apropo Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bote extraordiner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li, e nou ti aprann letan Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti al lor Miraj, ki bann personn, ki bann azab ki bann personn finn gagne, sa osi nou ti aprann yer. Inshallah, azordi, nou pou aprann apropo Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, an term ledikasion ki li finn donn nou, e nou pou aprann, inshallah, azordi, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti pe gagn wahi, li ti pe gagn verse Koran. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li pran nesans, sete dan mwa Rabiul Awwal Sharif, ki nou aprann 12 Rabiul Awwal Sharif, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans. Me 12em Rabiul Awwal Sharif, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn so wafat, sa li pa konfirme. 12 Rabiul Awwal Sharif, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran nesans, sa baze lor bann rivayat, wi, li otantik. Me pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so wafat, vedir li kit dunya, li gagn so lamor, sa 12 Rabiul Awwal Sharif, sa li pa konfirme. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran nesans, parmi bann Quraysh dan Makkatul Mukarrama e lezot bann personn ki ti dan Makkatul Mukarrama, personn pa ti kone ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Personn pa ti kone. Me letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti zanfan mem, ki bann personn remarke ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li enn zanfan diferan kom lezot. Dan ki fason? Tou bann zanfan zwe, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li pa zwe, li get bannla zwe. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan pou ed enn personn, li an premie, premie pou ale ed bann dimoun. Be letan bann Quraysh finn get sa, zot remarke ki sa zanfan la, li pa parey kouma lezot bann zanfan. Alor, personn pa kone li Rasoul, personn li pa kone ki li Allah subhanahu wa ta'ala so mesaze. Letan finn pase, pase, pase. Finn ariv kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn proklam so noubouwat. Vedir li, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord ki, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir bann dimoun aster ki twa to Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul twa. Alor, letan li koumans dir bann dimoun ki li Allah subhanahu wa ta'ala so profet, so Rasoul, bann dimoun pa pe krwar li. Alor, bann premie, premie verse ki Allah subhanahu wa ta'ala li anvway lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sink verse ki nou aprann: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. Sa sink premie verse ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avan ki Allah subhanahu wa ta'ala desann sa bann verse la, Allah subhanahu wa ta'ala ti poz kestion avan. Li dir, o montagn, mo donn twa sa Koran la, eski to pou kapav tenir sa? Montagn dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pou kapav tenir sa kapasite la. Allah dir, o later, eski twa to pou kapav tini sa kapasite la? Later dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa pou kapav tini sa kapasite la. Allah subhanahu wa ta'ala poz kestion ki, o lamer, eski twa to pou kapav tenir sa kapasite Koran la? Zot tou finn refize. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, ki tou finn refize, pa pou kapav tenir sa kapasite, sa pwa Koran la, me mo'nn swazir enn sel mo mehboub, mo'nn swazir enn sel personn ki pou fer nazil sa Koran la dan so qalb mubarak, dan so leker mubarak, se Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan Allah ti poz sa kestion la, tou inn refize, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so leker mubarak inn kapav tenir sa kapasite Koran la. Alor, bann oulama kiram ekrir apropo sa, zot dir ki Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kapav imin, wi, me selman so leker ena plis lafors, li kapav tenir sa Koran la, me li pli for ki sa montagn la. Li pli for ki sa lamer la, li pli for ki sa bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn poz kestion. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki li anvway sa bann wahi la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans, kouma nou dir, bechenn. Li pena tchenn, li pena trankilite. Li'nn koumans trakase. E letan Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway sa sink premie verse la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa bouz to lalang twa. Sa li dan mo responsabilite. Allah pe dir li ki sa se dan Allah subhanahu wa ta'ala so responsabilite ki pou fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rapel sa Koran la. Alor, Jibrail alayhi salam, Allah finn donn li sa wahi la, ki ena ladan, ki pena ladan, li pa okouran nanye. So travay, Allah finn donn li lord pou amenn sa kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li'nn pran verse, li amenn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn sink premie verse, li gagn lezot bann verse, bann wahi desann, finn pas inpe letan, 6 mwa, anviron 6 mwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn gagn wahi, li pa'nn gagn verse Koran. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans trakase, li dir, "Mo Rab ti pe anvway wahi lor mwa, be fini gagn apepre anviron 6 mwa ki wahi pa pe desann, be ena enn problem." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans trakase. Allah subhanahu wa ta'ala, apre sa 6 mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala desann enn soura ki nou apel soura Wadduha. "Wadduha wal-layli iza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Allah anvway sa verse la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa bizin trakase twa. Se mwa ki mo responsabilite pou fer twa rapel sa Koran la, e tou bann sekre ki ena dan sa Koran la, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se zis mwa e twa ki konn sa bann sekre la." Alor, letan parfwa nou trouve ki ena bann personn ki ou ete ou, mwa mo Koran inn, mo swiv zis Koran mwa. Enn lot vini, li dir ou koumsa, twa ki to ete, mwa mo ahle hadis, mo swiv zis hadis mwa. Be letan Allah subhanahu wa ta'ala ti pe anvway sa bann verse la, par exanp, Allah dir, "Wa aqimus salat", etabli namaz. Be kouma to'nn finn kone komie rakat ena pou fer? Kouma to'nn finn kone ki bizin lir dan sa salat la? Kouma to'nn kone ki kiksoz ki pa gagn drwa, ki kiksoz ki gagn drwa? Letan nou lir Koran, li pa donn nou detay li. Si ou dir ou swiv zis Koran, be kouma ou'nn aprann komie rakat ena dan Fajr, komie rakat ena dan Zohar, komie rakat ena dan Asar, kouma ou'nn konn tousala, kouma ou konn sa bann detayman la? San dout, atraver hadis mubaraka. Hadis mubaraka dir ou, ou fer tel kiksoz, alor sa namaz la anile. Dan tel rakat, ou bizin lir tel sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou atraver hadis. Vedir, mem kiksoz ki dan Koran la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn explikasion ki nou apel li hadis. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, Allah finn etabli enn namaz, e sa namaz la pou zot li enn miraj," alor sa bann namaz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn so bann detay. Alor, letan enn personn dir, "Mwa, mo swiv zis Koran," alor li pa bon. Enn fos akida ki fer, ou bizin konpran Koran atraver hadis. E Koran e hadis, li mars ansam. Enn personn finn dir ou koumsa, "Mwa, mo fer hadis, mwa. Mo krwar zis hadis, mwa." Me kouma to'nn krwar zis hadis, avan hadis ti ena Koran? Kouma to'nn krwar zis hadis, twa? Fini kone ki sa, si sa akida la pa bon. Ki akida ki bon? Enn akida ki swiv Koran e li swiv parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki nou dir hadis mubaraka. E pou konpran sa Koran la, nou servi led hadis ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so parol. Alor, letan Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa sink premie verse la, e sa sink premie verse la ti desann dan lakav. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li gagn sa verse la, Jibrail alayhi salam vini, li dir, "Ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iqra bismi rabbika allazi khalaq." Ki, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o nom Allah subhanahu wa ta'ala, lir. Alor, premie fwa ki Jibrail alayhi salam inn vini, inn amenn enn tel kalite verse, enn tel kalite wahi, se pou la premie fwa, e li pe dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lir." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq." Ki insan inn forme atraver enn boul disan. Insan inn forme atraver enn boul disan. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gagn sa bann wahi la, li pa kouma nou. Par exanp, nou pou aprann sa soura la de lalinn par zour, oubien trwa lalinn par zour, oubien kat lalinn par zour, li pa koumsa. Pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, Allah inn pran sink verse, inn donn sa Jibrail, Jibrail pran sa, vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Di moman ki Jibrail lir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lir devan li, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini rapel. Li pa pou bliye sa, li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn gagn sa, li explik bann sahaba kiram. Li dir, "O bann sahaba kiram, sink premie verse ki Allah finn anvoy pou mwa, li dir mwa, 'Iqra bismi rabbika allazi khalaq,' lir o nom Allah subhanahu wa ta'ala, lir. 'Khalaqal insana min alaq,' insan inn kree atraver enn boul disan." Aster bann sahaba kiram, zot poz kestion, letan zot pa konn kiksoz. Zot dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be kouma insan inn kree atraver enn boul disan?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, mo explik zot kouma insan inn kree atraver enn boul disan." Li dir, letan enn madam, enn misie inn gagn relasion, inn fer ibadat, inn gagn relasion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa, atraver ou sperm, li vinn enn boul disan dan 40 zour. Atraver ankor 40 zour, 80 zour, li vinn enn bout moudra, enn bout laviann. Sa disan la, li forme, li vinn enn bout laviann. E ankor 40 zour, vedir dan 120 zour, Allah subhanahu wa ta'ala, li soufle rouh dan sa lekor ki dan sa mama la so vant. Vedir sa bebe la, Allah soufle rouh ladan. E di moman ki Allah soufle rouh, alabaz, li ti enn boul disan. Apre 40 zour, vedir dan 80 zour, li vinn enn bout moudra, enn bout laviann. Ankor 80 zour, Allah finn soufle rouh dan sa lekor la, dan sa bebe la so lekor. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, o bann sahaba kiram, atraver sa boul disan la ki zot finn forme, zot vinn enn bout laviann, e atraver sa bout laviann la, Allah finn fer enn form e inn fer soufle rouh ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram." Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, lir, o nom Allah subhanahu wa ta'ala, lir. Allazi allama bil qalam, selwi ki finn ansegn par enn plim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe lir seki verse ki Allah finn anvoye. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allamal insana ma lam ya'lam," li finn ansegn dimoun seki li pa kone. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn bann dimoun bann kiksoz ki sa personn la pa ti kone. Alor, zis sa sink premie verse la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn sa an premie, bann premie, premie wahi. Aster Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li desifre sa sink verse la, li explik bann sahaba kiram. Li dir, o bann sahaba kiram, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz lir, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz nou'nn kre atraver enn boul disan, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz plim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann sahaba kiram, tou mousalman bizin konn lir e tou mousalman bizin konn ekrir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 13 bann ane dan Makkatul Mukarrama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans ansegn bann dimoun an kasiet. Sa lepok la, pa ti ena, pa ti gagn drwa ki propaz din al-Islam ouvertman. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans propaz Islam an kasiet. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma pe propaz sa Islam la, bann sahaba kiram pe aprann ledikasion e zot pe fer amal ladan. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ena pou fer kiksoz, li pa desid par li. Letan li ena pou fer kiksoz, li gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala, e letan li gagn sa lord depi Allah subhanahu wa ta'ala, lerla li fer sa amal la. Me tan ki li pa gagn lord avek Allah, li pa fer li. Letan nou lir hadis mubaraka, nou pou trouve awwalu khatiban. Khatib vedir enn personn ki fer enn, nou apel li enn kozri, oubien pe donn enn talim, oubien pe donn enn ledikasion din, nou pou apel li enn khatib an arab. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, awwalu khatiban, premie khatib ki'nn propaz din al-Islam devan Makkatul Mukarrama, sete kisannla? Se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Letan li'nn propaz sa din la, ki'nn arive, kafir, moushrik, finn mekontan avek sa. Ziska zot finn bat Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam propaz sa din la an kasiet. Finn ariv enn moman, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. E dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, fer Islam fleri atraver Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan Umar radiyallahu ta'ala anhu li aksepte Islam, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer Umar radiyallahu ta'ala anhu lir kalma devan Hazrat Hamza, devan plizier bann sahaba kiram. Lerla Hazrat Umar dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be kifer nou pe kasiet, nou al propaz sa din la ouvertman aster. Pena pou per personn. Alor Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, aster, propaz sa din la ouvertman. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans propaz sa din la ouvertman. Letan pe propaz din aster, ena bann sahaba kiram pa ti ena Koran kouma nou. Ena bann sahaba kiram ti pe pran fey, ti pe ekrir enn verse e ti pe gard sa avek li. Kouma li fini aprann, li pas sa fey la a enn lezot sahaba. Li pran sa fey la, li fini aprann, li pas sa a tel sahabi. Koumsa mem, bann sahaba kiram inn aprann ledikasion din al-Islam aster. Aster, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, azordi nou fer resansman. Dan ou lakaz ki ena, komie dimoun reste, abite, komie sa, komie lot. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer resansman dan sa lepok la. Li fer enn lalis, komie sahaba konn soura Baqara, li ekrir. Komie sahaba konn tel soura, li ekrir. Komie sahaba pa konn ekrir, li ekrir. Komie sahaba konn lir, li ekrir. Komie sahaba konn lir, li fer resansman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer? Li pran sa bann sahaba ki li'nn edik bann la, li plas zot dan bann landrwa. Vedir letan li plas zot dan bann landrwa, bann mousalman vinn aprann ledikasion e koumsa din Islam pe propaze dousman, dousman. Pe propaze dousman, dousman. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann kafir trouv mousalman pe ogmante koumsa, alor zot finn koumans fer ditor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan zot koumans fer ditor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit Makka, li al Taif. Letan li al Taif laba, laba osi bann personn, zot koumsi bann mounafik. Zot dir, "Ya Rasoul sallam, vini, nou pou donn ou tou bann kiksoz ki bizin." Me deki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rant laba, zot amenn bann rol mounafik, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rekit Taif, li revinn dan Makkatul Mukarrama, li koumans propaz so bann din Islam. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koumans propaz din, nou aprann a laz de 40 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn proklam so nubuwat. Vedir, li koumans dir bann dimoun ki li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. E sa Koran la, li pa'nn finn desann enn sel kout 30 sipara, non. Li'nn pran anviron 23 bann ane ekel. Vedir, sak moman, sak kiksoz arive, Allah subhanahu wa ta'ala anvway wahi. Tel mousalman pe koz mal apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah li anvway wahi, li desann verse Koran. Tel mousalman pe kont tel lalwa, alor Allah subhanahu wa ta'ala li anvway. Koumsa mem, dapre sak kontex, Allah subhanahu wa ta'ala li anvway wahi, li anvway ayat Koran. Alor, letan Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan li, ti ena boukou bann anbiya kiram, boukou bann profet. Par exanp, Adam alayhi salam, Isa alayhi salam, Nouh alayhi salam, Shis alayhi salam, Daniel alayhi salam, plizier ena bann anbiya kiram vini. Alor, par exanp, dan lepok Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, li enn profet, li enn nabi, e li, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li enn liv. Letan Allah subhanahu wa ta'ala akord li enn liv, e Mousa alayhi salam li, li enn kalite nabi, so tit ki li finn gagne, se Kalamullah. Li fer kalam, Karimullah, vedir li fer kalam, li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, enn mirak, enn kado ki Allah finn donn li. Me letan Allah finn donn li sa kado la, ena enn kondision ladan. Si Mousa alayhi salam anvi koz avek Allah, li pa pou kapav al ninport ki kote. So kondision, li bizin vinn lor montagn Tour. Lor sa montagn la, li bizin monte, lerla ki li pou kapav koz avek Allah. Me si li al enn lot plas, li pa pou kapav koze. Sa so kondision, li bizin mont lor montagn Tour. Me bann oulama kiram, zot dir nou, pou Mousa alayhi salam, li, li profet, li nabi, li bizin mont lor montagn Tour pou koz avek Allah. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li enn kalite rasoul ki pou li pena okenn kondision. Bann la dir, be, kouma sa? E dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dan lakav, li gagn wahi. Li lor samo, li gagn wahi. Li dan Makka, li gagn wahi. Li dan Taif, li gagn wahi. Li dan Madina, li gagn wahi. Li pe fer enn vwayaz, li gagn wahi. Pou li pena okenn kondision. E dir si Mousa alayhi salam nabi, li pa pe kapav vinn dan estaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou insan, kouma posib nou pou kapav vinn parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Pa posib. Alor, bann anbiya kiram, zot ena zot maqam, zot valer, wi, me selman alatet ladan, se Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans gagn bann wahi, enn personn vini, dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan dunya mo ansam avek ou, me si demin, mwa, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo gagn traka, demin mo gagn traka mo lamor e mo gagn traka ou lamor." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be kouma? Kifer to gagn traka mo lamor, kifer to gagn traka ou lamor?" Li dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tan ki dan Madinatul Munawwara, mo pa get ou, mo pa res avek ou, mo pa gagn trankilite." Li dir, "Be ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo gagn sa traka la, ki zour ki zour de Yawmul Qiyamah dan Jannat, eski mo pou ansam avek ou oubien mo pa pou ansam avek ou? Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway wahi. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir sa personn ki pe dir twa la, ki dan dounia li res avek twa, eski dan Jannat li pou res avek twa ou pa? Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir sa personn la, ya ayyuhallazina amanu, o bann selwi ki ena iman. Li dir parey, si zot finn gard enn bon antant avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot fer muhabbat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot onor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot swiv sa nour ki finn desann avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Quran oubien hadith. Li dir zour ki pou met zot dan Jannat, minan nabiyyin, zot pou ansam avek bann nabi. Was siddiqin, zot pou ansam avek bann veridik. Was salihin, zot pou ansam avek bann shahid. Was salihin, was shuhada e was salihin, zot pou ansam avek bann personn ki finn sakrifie zot lavi dan fi sabilillah akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam explik sa bann sahaba. Alor, amizir ki wahi desann, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik sa, li detay sa pou bann sahaba kiram. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba kiram poz kestion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou bann sahaba kiram, vedir gramatin tanto, nou res avek ou, nou viv avek ou, ou donn nou enn lord, nou akonplir lord la, nou met an pratik sa lord la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann sahaba, dapre zot, kisannla so iman, kisannla so lafwa li pli solid, li pli gran? Bann sahaba kiram dir, o Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul, se bann farishta, vedir bann anz. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann sahaba, mo'nn poz zot kestion, kisannla so iman ki pli afzal, pli gran? Zot dir mwa bann farishta. Bann farishta, se bann anz ki gramatin tanto zot pe fer didar ilahi. Zot pe ekout lord Allah subhanahu wa ta'ala. Si bannla zot iman pa pou gran, kisannla so iman pou gran? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, non, se pa bann farishta. Li dir, dir mwa. Bann sahaba dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, alor se bann nabi, se bann profet. Li dir, gramatin tanto Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord avek bann profet. Gramatin tanto, li pe vers wahi. Be si bannla zot iman pa pou afzal, kisannla so iman pou afzal? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, non, se pa bann anbiya, se pa bann profet. Bann sahaba dir, be ya Rasoulillah sallam, nou, bann sahaba kiram. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li non. Li dir, gramatin tanto zot pe res dan mo sohbat, enn kiksoz zot pe mal fer, mo pe dir zot sa kiksoz la pa bon, zot pa pe fer li. Si zot, zot iman pa pou for, be kisannla so iman pou for? Lerla bann sahaba kiram dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be oumem dir nou. Ou'nn poz enn kestion, nou'nn reponn zot, pa sa repons la, be ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, oumem nou dir nou. Li dir pou ena enn ummat pou vini apre, ni finn trouv Allah, ni zot finn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ni zot finn trouv wahi desann. Letan bann sahaba kiram trouv wahi desann, zot trouve Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kouma tranble. Li'nn trouve Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa santi li, kouma nou dir, normal. Li dir, be ya Rasoulillah sallam, be kouma wahi desann, nou trouv ou ki ou vinn enn lot kalite. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ena enn ummat ki pou vini apre, pa'nn trouv tou sa bann kiksoz la. Me malgre sa, zot amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, zot amenn iman lor nou, se bannla zot iman ki pli afzal. Vedir bannla zot iman, nou, nou iman, se pli for. Aster nou poz lakestion, eski nou, nou iman li pli for ki farishta? Non. Eski nou, nou iman li pli for ki bann sahaba kiram? Non. Eski nou, nou iman li pli for ki bann anbiya, bann profet? Non. Me kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa, se enn ankourazman pou bann mousalman, bann oummat ki pou vini apre. Kifer? Parski sa bann oummat ki pou vini apre la, dan ti-ti bann kiksoz, zot pou egare. Dan ti-ti bann kiksoz, zot pou tom dan presipis. Me letan zot pou reflesi ki parol ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, di moman ki zot tom dan enn presipis, toutswit zot pou fer tawba. Li dir tou laport inn ferme, laport Nabi. Pena okenn Nabi pou vini, pena okenn liv pou vini, pena okenn profet pou vini, pena okenn liv pou desann, me laport ki pou ouver ziska Kiyamat, se Babu Tawba, se enn laport ki ou repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, me selman, sa laport ki nou pe dir ki li pankor ferme la, di moman ki Allah inn ferm sa pou enn personn, li pou fer 10 letour osi, li pa pou ariv kot sa laport la. Li pa pou gagn sa tawfik la pou fer tawba. Li dir, me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, pou selwi ki li anvi, pou selwi ki li oule, li donn li hidayat, e twa, fer tawba, repanti, revinn dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Me pou sa bann personn ki Allah pa'nn deside pou donn li gidans, alor mil kiksoz ki li pou fer, li pa pou gagn gidans li. Me azordi, letan nou mousalman, nou aprann tel mousalman finn fer tel kiksoz, nou etone, wi, me selman fini kone ki Allah pa'nn deside pou donn li hidayat. Si ou trouve tel mousalman finn fer tel fot grav, fini kone ki Allah pa'nn deside pou donn li gidans, pou donn li hidayat. Me tel mousalman, malgre li'nn fer ki kalite li ti ete dan so lavi, kitfwa li ti soular, li ti fimer, li ti droger, li ti voler, li ti violer, pe inport ki li ti ete, me ou trouve ki enn kout Allah finn donn li enn hidayat, enn tel kalite hidayat ki li lav lame avek tou sa bann kiksoz la, aster li zis li konn Allah avek so Rasoul. Inn exist sa bann personn la. Mem dan nou masjid si, mo kone sa bann kalite dimoun la, ki dan zot lavi, kouma nou dir, inn bien fer tam-tam. Ti droger, soular, tou li ti ete. Me di moman, e mem sa personn la rakonte, li dir ki mwa mo ti dir ki mo pa pou al Makka mwa. Li ti met sa dan so lespri ki mwa mo pa pou al Makka mwa. Me di moman ki Allah finn donn sa hidayat la, vedir personn pa'nn kapav bar sa hidayat ki Allah finn done la, li'nn lav lame avek tou sa bann kiksoz la, e li'nn amenn so lavi dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Azordi, li ena enn zanfan zeni. Ki atraver ki, letan ou kit tou kiksoz zis pou Allah avek so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou mousalman, nou panse ki dan nou lavi, tou long nou lavi, nou finn fer bien, vedir Jannat inn rezerve pou nou. Non, li fos. Li posib ki tou long nou lavi, nou finn fer bon aksion. Sa moman ki ou rou pe sorti la, ou'nn al fer enn kiksoz ki grav, Allah dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou Jahannam, parski o moman ki ou'nn kit sa dunya la, ou'nn kit sa dunya la kom kafir. Me sa si li posib ki enn dimoun tou long so lavi li'nn fer move kiksoz, move amal. Me di moman ki so rou pe sorti, Allah finn donn li sa hidayat la pou li kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir mo akord sa personn la Jannat. Vedir nou mousalman, nou sans repoze dan sa dernie laps letan ki nou rou pe sorti la. Sa, akoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki tou letan fer astagfar avek Allah subhanahu wa ta'ala, lir kalma. Pa kone ki kiksoz ou'nn kapav fer, ou'nn vinn andeor mousalman ki oumem ou pa okouran. Kitfwa ou'nn dir enn parol, ou'nn fini vinn andeor mousalman, ou pa okouran. Par exanp, enn personn dir, li pa fer namaz. Enn personn pa fer namaz, li pa vinn kafir. Li pa vinn kafir. Li gagn gouna, gro gouna li gagne pou sa, wi. Me di moman ki enn personn dir, non, namaz la, be sa, mo pa aksepte sa. Di moman zis li dir sa, alor li vinn kafir. Be parfwa, nou, nou dir enn kiksoz ki nou pa mem reflesi ki nou finn dir, nou fini vinn kafir, nou fini vinn andeor mousalman, nou pa okouran sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Kifer nou bann gran dimoun ti pe dir nou avan dormi, lir kalma? Letan inn fini leve, lir kalma, kifer? Si inn arive ou'nn dir enn kiksoz, ou'nn vinn andeor mousalman, letan ou'nn lir sa kalma la, ou'nn revinn mousalman. E pou revinn mousalman, par exanp, enn personn, li anvi aksepte Islam. Li pena pou lir sipa ki gran, gran zafer, non. Lir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li temwagne ki apar Allah pena okenn Rab, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so dernie Rasoul, alor toutswit li vinn mousalman. Pa bizin lir sipa X, Y, non. Zis li lir sa fraz la, li fini vinn mousalman. Aster dir mwa li vinn mousalman, wi. Ant mousalman e moumin, ena de diferans. Mousalman e moumin, ena de diferans. Par exanp, enn personn, mwa, mo'nn aksepte Islam. Mo'nn lir kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avek labous, avek leker. Mo'nn vinn mousalman. Sa, enn lot staz. E moumin, li enn lot staz. Mousalman la, par exanp, li ti kafir, li vinn mousalman, nou pou apel li mousalman. Me moumin, se enn kalite personn ki li deza mousalman, wi, me selman li fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, e li fer maximum ki li pou kapav, li fer ankor ibadat pou ranforsi so iman, sa nou apel li enn moumin. Letan Allah koz avek mousalman dan Koran, parfwa Allah subhanahu wa ta'ala li adres li avek ya ayyuhallazina amanu, o bann selwi ki ena iman. Parfwa Allah subhanahu wa ta'ala adres avek bann moumin, li dir, o bann moumin, fer tel kiksoz, zot pou gagn sikse dan zot lavi. Vedir ant mousalman e moumin, moumin la so iman li pli elve. E dan iman si ena staz. Iman si ena staz. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li koumans gagn wahi, li koumans dir bann dimoun ki mo'nn gagn tel wahi, tel verse. Bann dimoun ki koumans dir, zot koumans fer boufon avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pa zis boufon avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot koumans fer boufon avek sa parol Allah subhanahu wa ta'ala. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam zis ti lev so lame, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, pini sa personn la." Toutswit Allah ti pou pini sa. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa. Li'nn lev so lame. Li dir, "O Allah, bann la pa konn sa valer Koran la. O Allah, donn zot hidayat pou konpran sa valer la." Parey kouma lafami Ahle Bayt. Yazid, so bann partizan, inn koumans fer boufonnri avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh. Ena enn personn li, li'nn fer boufonnri avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh. Allah subhanahu wa ta'ala, ki boufonnri inn fer? Li dir li, "O Hussein, twa, to lafami Ahle Bayt, to trouv sanse, to trouv parmi zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou finn priv twa avek delo." Li pe fer sa boufonnri la. Me Allah ki li'nn fer? Li'nn retourn sa boufonnri la avek limem. Ki so seval inn zet li, li pe galoup deryer so seval. Galoupe, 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 ziska li, li koumans gagn swaf. So bann partizan inn amenn enn delo. Li pa'nn gagn letan anval enn gout delo. Li'nn fini kreve, inn mor koumsa mem. Kifer? Parski li ti pe fer boufonnri avek lafami Ahle Bayt. Lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn montre li. Aster panse ki ou pa pe fer boufonnri avek lafami Nabi Karim, ou pe fer boufonnri direk avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou ki ou konsekans aster? Parfwa, bann dimoun dir ki wi, mwa mo parey kouma Rasoul, mwa. Be si vremem mo ena kouraz, letan farishta pou poz ou sa kestion la dan kabar, ou reponn li parey ki ou parey kouma Rasoul. Lerla ou gete ou sitiasion ki pou ete. Lerla ou gete ou sitiasion ki pou ete, parski kisannla ki pou konn, par exanp, enn kiksoz ki pase dan lakaz, dimoun dan lakaz mem pou konn sa plis ki dimoun andeor. Tou dimoun dakor ar sa. Alor, dimoun dan lakaz, se Imam Jafar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu. Imam Jafar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu, li trouv dan siziem zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li koumanse par Hazrat Ali, so garson Hazrat Imam Hassan, Hazrat Ali, so deziem garson, Hazrat Imam Hussein. Li vinn trwa. Imam Hussein, so garson, Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin, so garson, Imam Bakr. Imam Bakr, so garson, Imam Jafar. Li trouv dan siziem zenerasion. Imam Jafar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu dir, si enn personn dan dunya, li anvway maximum daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan farishta pou poz li kestion, ki to panse apropo sa dimoun la? Li dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem pou dir, o farishta, sa personn la se mo ghulam sa. Li ti pe anvway daroud lor mwa dan dunya, alor sa se mo ghulam sa, pa bizin tann so repons twa. Deza dan dunya mem, li ti pe exprim li ki sa se muhabbat, li ena muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me kouma li zoli ki letan farishta pe poz ou kestion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, ey, o farishta, atann, arete. Sa se mo ghulam sa, ki dan dunya li ti pe anvway daroud, salam lor mwa, alor sa fini kone se enn mu'min sa, enn personn ki so iman li solid sa. Kouma ti pou zoli. Me samem, pran li dan so sans opoze aster. Ou ti pe kont sa Rasoul la, ou dir Rasoul la pa konn nanye, ou dir Rasoul la pa isi, ou dir Rasoul la sa, ou dir Rasoul la lot, ou dir Rasoul la lot. E apre, letan pou poz ou kestion, ki to panse apropo sa rajul la? Eski ou panse ou iman pou reponn huwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Zame. Ou iman pa pou dir ki sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou iman, ou kone ki pou reponn, hayhata, hayhata, la adri. Mo pa kone, mo pa kone kisannla sa. Letan ki fer, letan ou iman li pa solid. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan iman si ena kategori. Ou trouve enn zafer pa bon pe pas devan ou, ou pa aret li avek ou labous, ou pa aret li avek ou lame, ni dan ou leker ou fer dwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, samem sa iman la pli feb ki existe. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou kontan enn tifi oubien ou kontan enn garson, ou fer aksepte Islam, li dir samem iman la pli feb ki existe. Me parfwa arive ki li pas, kouma nou dir, ki enn personn, li'nn aksepte Islam, enn tifi inn aksepte Islam akoz enn garson. Me selman, li'nn aksepte Islam akoz enn garson, sa zis enn bahana sa. Me selman, azordi, ou get so lavi, ou trouve ki sa lavi la, li pli bon ki enn mousalman. Fini kone ki sa personn la, li'nn gagn hidayat avek Allah subhanahu wa ta'ala. Samem bann anbiya kiram, bann awliya kiram dir nou, ki letan enn personn li al akonpli hajj, letan li'nn retourne, ou pou fini kone si sa hajj la, li'nn benefisie li, oubien sa hajj la pa'nn benefisie li. Si enn personn ti pe bwar, li'nn al akonpli hajj, e apre ki li'nn retourne depi hajj, ou'nn trouve ki sa personn la inn aret bwar, fini kone ki sa hajj la inn benefisie sa personn la. Me si li'nn retourn fer hajj, li ankor fer sa bann move aksion la, fini kone, zis li'nn al fer enn vizit, li'nn vini, sa hajj la pa'nn benefisie li. Be si nou mousalman, nou kalkil dan sa sans la, nou al fer hajj. Nou dir ki nou, nou gunahgar, nou kokin, nou, nou gunahgar, nou koz manti, nou, nou gunahgar, nou fer ribat, nou pran koze, nou si nou met laba. Nou dir non, nou deside pou aret tousala, nou fer tawba. Letan nou fer tawba, Allah finn donn enn hidayat, inn donn enn lokazion, ou'nn al akonpli hajj. Letan ou'nn al akonpli hajj laba, ou'nn fer astaghfar, ou'nn repanti, ou'nn al kot roza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, fer dwa pou nou. Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par ou wasila, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn nou hidayat." Ou'nn trouve letan personn la inn vinn dan so pei, sa kiksoz move amal la, li'nn aret tou. Li'nn arete koz manti, li'nn arete fer so ribat, li'nn arete sa, li'nn arete lot, fini kone ki sa hajj la inn benefisie sa personn la. Samem bann anbiya kiram dir nou, swa sa personn la li drese, li vinn bon, swa sa personn la, kouma li ti ete, li vinn pli pa bon ankor. Swa sa personn la inn drese, inn vinn bon, swa sa personn la inn vinn pli gate ki li ti ete avan. Alor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li gagn bann wahi. Alor, 6 mwa, li pa'nn finn gagn wahi, atraver, apre 6 mwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann soura Duha, "Wad-duha wal-layli iza saja." Bann personn dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski to'nn trouve Allah subhanahu wa ta'ala finn oubliye twa? Allah subhanahu wa ta'ala finn oubliye twa." Bann kafir moushrik, li pe fer boufon avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki to Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn oubliye twa." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, walal akhiratu khayrul laka minal ula." Ki, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e san dout, lefitir pli bon pou twa ki lepase. Vedir, bann moman ki to pe pase aster, apre li pou vinn pli bon pou twa. "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." E san dout biento, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn twa otan ki tomem to pou satisfe avek sa. "Alam yajidka yatiman fa awa." Eski li pa ti trouv twa enn orfelin? Eski Allah pa kone ki to enn orfelin? Eski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kone ki twa to enn yatim? "Wa wajadaka ailan fa aghna." Li dir, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn trouv twa enn nesesite, alor li finn anrisir twa. Atraver bann mousalman ki'nn konverti, atraver bann sahaba kiram ki sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. "Fa ammal yatima fala taqhar." Li dir, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski Allah pa kone ki to orfelin? Allah biensir kone ki to orfelin. Li dir, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, les sa bann dimoun ki pe fer boufon la, les zot fer boufon. Apre, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 13 bann ane ki li finn propaz din al-Islam dan Makka. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, be kit sa Makka la aster, al ver Madinatul Munawwara. Kit sa Makka la aster, al ver Madinatul Munawwara. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madinatul Munawwara, ki sitan bann mousalman laba finn kontan, ki zot dir, "Tala'al badru alayna min saniyatil wada'i, wajaba shukru alayna ma da'a lillahi da'i." Bann zanfan koumans sant sa pou akeyir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena pe dir, "Marhaba ya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam." Ki ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pe welcome ou, tou bann kiksoz seki ou pou dir, alor toutswit nou pou met sa an pratik. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pas par boukou bann moman difisil pou ki nou mousalman nou gagn sa ledikasion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done. Alor, di moman ki nou finn gagn sa, pa negliz sa din la, trap sa din la for, e samem din ki pou sap nou dan dounia, e samem din ki pou sap nou dan axirat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ranfors nou iman, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou demann dwa ki par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sap nou kont tou bann difikilte, tou bann azab de Allah subhanahu wa ta'ala, e nou demann dwa par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer nou iman vinn pli solid, ninport ki arive, nou ena muhabbat pou nou Nabi Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou res dan sa dounia la avek iman, nou kit sa dounia la avek iman, letan nou pou dan kabar, nou pou ena nou iman, e zour de Yawmul Qiyama, letan nou leve, nou pou lev avek iman ansam avek Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inshallah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salatu salam.